Assalamu alaikum. Aijja 10 tarík Jun 2025, mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanor town Busidongor mazé Rohingya ókkol asé dé hítararé nizor farattú tulí dedde zana giyé. Meyong cóorottún mas saito giyé dé zailla hodúnoré militari sorkare guli goijjé dé zana giyé. Segga Daingor mazé militari sorkaror jet plane ekkán felai diyé dé zana giyé. Borma decór mazé gura fuain ókkolóre militarit golibolla militari sorkare saf dedde zana giyé. Ehónor cómoi Arkanor mazé meleriya becá-becí bari zargói dé, yián loi manúic ókkol becá-becí hoctho fadde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore subscribe goríyore hóbor gore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mog bagi militari larái ónor fore Arkanor town Busidongot asé dé Rohingya musolman ókkolóre Mog bagiye aste aste nizor farattún bair gorí diyóre endilla Busidongor town fura donor fore gañor mazé asé dé Rohingya fara ókkolottún Rohingya ókkolóre bair gorí diyóre Mog fara buwái dedde zana giyé. Arkanor town Meyongottún zailla ókkol mas saito giyé dé héçe militari sorkare elohatari guli goríyore zailla ókkolóre dóri felaiyóre ehón thiañ gunári magedde zana giyé. Héndilla militari sorkaror andare asé dé town ókkolot manúic ókkol mas saito bair óile, has hormo goitto bair óile militari sorkare dóriyóre thiañ gunári lodde, yián loi becá-becí sintat asé dé zanai. Ehónor cómoi Bormar mazé gura fuain ókkolóre militari sorkare militarit golabella becá-becí saf dedde zana giyé. Hás gorí Arkanottú giyói dé Mog musolman héndilla manúic ókkolóre militari sorkare Rengunottún dóriyóre militarit golaibolla saf dedde zanai. Thailen edde Bormar bordaror mazé militari sekkeng ekkán Keyingor théye mariyóre lofélaiyé dé zana giyé. Zeçé becá-becí hátiyar ókkol héndilla dhoóñr dhoóñr longca ókkol faiyé dé zanai. Ehón baricár cómor mazé Arkanor mazé becá-becí meleriya biyaram fa zadde, yián loi meleriyar ruki ókkol thík moto sikiccá nofonor karone ar zehón ze ocúttin lage thík moto nofonor karone manúiczon becá-becí hocthot asé dé zanai. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore subscribe goríyore hóbor gore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.